Muratan Munga, le dernier Istanbul. Depuis mille ans, nous observons la mort sur nos visages translucides. Dans ces trous de verre infiniment profonds passent des jours immobiles. Nous sommes comme des robes de Marie immaculées, comme des linceuls immaculés. Un autour de nous, parfois des lignes tenues dont l'écran attire le regard, des fils d'or. Combien de générations nous ont possédés Combien de fois sommes-nous passés dans une autre vitrine en bois de noyer et à grand miroir Combien de patries Mais nous n'avons jamais été portés. Aucune main ne nous a jamais touchés. Nous n'avons jamais vécu. Notre teint de marbre n'a jamais perçu la chaleur d'une soupe, ni le délicieux sirop d'un dessert. Nous sommes demeurés là, comme autant de corps abandonnés à l'éternité. Abandonnés au lieu d'où nous partions. Nous avons pris la route pour le plus long des voyages. Notre peau est parfait, pas une fêlure, rien qui fuite. Nous attendons là. Les fils d'or dont nous sommes ornés sont comme une douleur délicate. Combien de générations avons-nous passé Combien de traditions Nous sommes les fiables témoins de l'infini. Des morts translucides, fraîches comme au premier jour, n'ayant jamais reçu aucune brisure. Aucune failleur, des morts immaculées, des silences transparents. C'est notre dernière chance, Fatma Aliye, c'est ta dernière chance. Toi et moi sommes à présent un tout indissociable et vagabonde. Nous partageons le même voyage. Le savais-tu C'est pour nous le dernier arrêt, Fatma Aliye. C'est le dernier conak, la dernière génération. Le silence transcite des vitres, traducteurs de la mort. Vous ne pouvez nous forcer plus longtemps à étouffer nos chuchotements dans ces trous de verre. Ce n'est plus possible. Tout est fini.